Posachedwa pa taona ndithu akuluakulu ena aboma komanso akuluakulu a chipani cha Congress Party kuphatikizapo olemekezeka mtsogoleri wa dziko lino Dr. Smakatha Chakwera anali ndithu boma la Balaka kumeneko kunali mwambo okundira kuti bungwe lichiti machita kuti National Economic Empowerment Fund kapena kuti NEF mwachidule lakwanitsa kugawa ngongole zokwana 100 billion Malawi kwacha kunzika za dziko lino kuti ayambe mabizinesi osiyanasiyana. Ndiye pano ndi Banyasa Voice Box timakhala pano ndi Malawi osiyanasiyana amene amakhala ndithu ndi maganizo osiyanasiyana pamene ndale zathu kanitsidwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kukuyendera kuno kwathu ku Malawi. Ndiye pano tabweranso ndi Bambo Boni Kalindo amene ndithu ndi president wa bungwe la Malawi First, the People First, amene akufuna kulankhulapo pa zimene zachitika ku Balaka kumeneko ndithu Boni Kalindo amene akuti kuno ku Malawi akuti kuli ndalama zochuluka kwambiri chifukwa choti ngati boma likumakwanitsa kugawa 100 billion ndikuti mdziko muno muli ndalama za nkhaninkhani. Nditi khali modzi pano Banyasa Voice Box kuti Boni Kalindo maganizo awo ndotani pa nkhani imeneyi komanso nkhani zina zimene atibweretsera lero pano Banyasa Voice Box. Munyengo ya kung'alula kapena kuti ng'alulization ndi nyengo imene ine ndizalankhule ndipo ndizalankhula mopanda mantha, ndizang'alula ndipo sindingaope wina aliyense chifukwa ine ngati president wa anthu osauka woyamba kuno ku Malawi ndingachite mantha, ndiye kuti sweno a Malawi amene mmandisatira muzachita mantha. Ziko ili ndi lathu, ziko ili sila Chakwera, ziko ili sila Michael Ousi, ziko ili ndi la ife a Malawi. Ndipo mavuto amene akuoneka muno Malawi amene akuakhuza kwambiri ndi ifeyo, amene tikukumana ndi mikwingwirima ndi ifeyo a Malawi. Zaonekeratu kuti atsogoleri athu alibe chidwi, atsogoleri athu alibe nzeru, alibe mapulani okuti ndikuchita bailout a Malawi amene akuvutika siku ndi siku. Ndaonera pa ndalama zimene akuseweresa aboma akuseweresa ndalama, ndipo ine sindimaziwa konse kuti muno Malawi muli ndalama zambiri. Ndaonera kuja ku Balaka kumene boma lachita celebrate 100 billion. 100 billion ya abale yanga unati ukhale nayo ndi ndalama yoopsa kwambiri. Koma kumadabwa kuti kodi ziko lomwe lija limapemphesa lija lilinso ndi 100 billion. Komanso over that chifukwa 100 billion ija akunena kuti ndi imene apereka kwa Malawi ngongole. Koma mukauona mwambo umene ujawu wa ku Balaka yapambanapo pa 100 billion. Nanga zimene aba kale chifukwa tu mzimu umene uli mu MCP ndi wokuba, anthu ake ndi wokuba. Inutu a Malawi mukuyenera mudziwe kunena kuti chipani china chilichonse chili ndi history komanso chili ndi mzimu wache. Mukalowera ku chipani cha UDF mupeza kuti chinali ndi mzimu wache. Nthawi imeneyo ya Abakiri Muluzi akamatchedwa kuti kuchitekete bambo, panali chifukwa chimene anthu amamutchulira Bakiri Muluzi kuti kuchitekete mamuna bambo. Anthu anali akupanga mabizinesi okondwa, anthu kumapanga mabizinesi ama minibasi, mataxi, anthu ndikumalemera, anthu kumamanga nyumba zawo. Nthawi imeneyo mzimu wa UDF kuzalowa mzimu wa chipani cha DPP, anthu ndiye kumachita kudya, kumachita kutupikana anthu kumalemera, kumapita kunja kumapanga mabizinesi yawo. Nthawi imeneyo mzimu kuzalowa amayi Joyce Banda. Nzimayi ndiye anayesesa uyo mayi uyo mbali yache mzimu zinthu kumayenda bwino. Kuzalowanso kawiri DPP anthu kuzapitirirabe. Ndikuzalowa izi sopano ndi mzimu wa Gadamatu. Mzimu wa Matenje. Mzimu wa Chiwanga. Mwanza bambo. Chipani china chilichonse chili ndi mzimu wache, ndipo ndi mistake yayikulu kumapitirira kapena kumakhalabe ndi chidwi chosankha chipanicho mukuziwa kuti mzimu wache ndi wachabechabe. Choncho a Malawi ndafuna ndikuwuzeni kunena kuti ndi mmene ndaonera kulibeko chabwino chimene tingachiyembekezere kuchokera ku MCP. Izitu ndikulankhula ndine Boni Kalindo, ndikufuna mundichite koti
kwaona apolisi uniform zawo akumachita kumakasokesa kwa terala ndi kuwagogodera zikizaki ncholinga kuti samaoneke kuti yang'ambika. Uniform kumaoneka zedi kumaoneka emu sabato khayo kuiona iniyo mwana kulira kukomoka ili sabato ya wapolisi koma kuyang'ana maboma ambuyomo UDF DPP nthawi ya PP kumamva kuti apolisi akumva kukoma inafikapo apolisi akamayenda pansewu akumayenda ndi mateke aways kumadya mmene momonyama akudikirira president iyo koma simanyaka alerowa apa zaonekeratu kunena kuti awangobwerera kuba basi kufunso nkumafunsa nkumati kodi ndi mmene zinthu zadulira muno m'Malawi mmene akuzunzikira anthu ogwira ntchito za boma mmene akuzunzikira makampani osiyanasiyana ndi mmene zinthu zilili kodi inu simukanatenga ndalama zimene mukuseweresazi ndikukasiya ku kampani yopanga mafuta simungatenge ndalama mukuseweresazi kukasiya ku kampani yopanga sopo simungatenge ndalama mukuseweresazi ndikukasiya ku kampani imene imapanga fetereza simungatenge ndalama zimene mukuseweresazi mabiliyonitu ndikukasiya ku zinthu zimene zili zopangidwa makampani amene amapanga ma basic needs chifukwa tu Bakiri ujayo mwina anthu simmamuziwa Bakiri tu anali president wa timing amati akaona zinthu zikadula amayitana kampani ngati ya Irovo ija ndikuyipasa ndalama ndicholinga kuti isise zinthu zache koma inuyo mwagundika kumaanamiza anthu kuti alesi azipanga business ndizoona zokuti inuyo amaikolo usi a vice president anthu angamapange business wina aliyese muno m'Malawi a president achakwera aliyese m'Malawi muno angamapange business kodi tu ndalama zitu mungoperekazi sikuti anthu akupangira business dia koma anthu akungodya m'Malawi tu si opempha Amalawi si anthu opempha andi ndalamazo mukafuna kupereka mukupereka kukasiya kwa azibale anu kudowa kusalima ndiponso mwina asalima otingo alakwira ankhotakota otingo alakwira ngati sukhala iweyo wa MCP uziwe kuti sungalandire ngongoleyo ndiye inu mukanakhala anzeru mukanatenga ndalama zimene mukuseweresa zimene muti muzazilire mawa chifukwa tu ndalama ndi njira wakhoswe izafikapo nthawi iniyo maminista alero mutatuwa mbu mukunyamula makala kuchokera nawo ndikudeza kuyenda nawo panjinga ulonkhuni anthu ngumanena kuti awoto anali to a minister a local government awoto anali a minister a finance mutatuwa kutuwa mukutuwa lero muli ndi ndalama kale kutapitirizika kutuwako inu asogoleri athu nzeru mulibe mukanakhala ndi nzeru mukanapanga zotheka kuti Amalawi azimva kukoma bwezi pana mutatenga ndalama zimenezozo ndikukayika makampani khaya ku Irovo kuti sugar asike nima asike kandulo asike machesi asike ufa usike chimanga chisike mukanaona anthu akukuyimbirani nthungululu koma iniyo mukutenga ndalama mabiliyons ndikumakagawa kwa anthu osaziwika ongoziwika pa pepala ndikumanamiza ziko kuti mukugawa ndalama za ngongole kodi ziko linolo aliyese angamatenge ngongole kumapangira business lero mwasavuka mungogawa ndalama pena palipose koma ziko losauka Amalawi nthawi inoyo ndionena kuti musegule maso anu usogoleri uwu ndi usogoleri ovunda kwambiri ndipo boma ilili si boma lokuti ndikulikhulupirira anthu akuzunzika muno koopsa akanakhala ena madolo bwezi mana akuonesesa kuti china chilichonse chili in place koma anthu awasana bwere ndi mtima okuti asogolere Amalawi president uyu ndi the worst president in the world tikuyenera tinene pano mopanda mantha anthu akuzunzika ngakhale ulo makampani amene ali aboma tiitenge mwachisanzo Malawi Housing pakali panopa is struggling a lot inasiya nyumba zache ku maofesi yake omanga okha ku Blantyre ndikupita ku Lilongwe ndipo anthu akumene akuzunzika akamapita ku field akumatenga 1.5 ndipo ngongole ndi zankhani kumachita kuatapira aku Malawi Housing salary anditu zimene akuyenderatu mwina ndi za 2018 itu policy imene akuyendera ya 2018 kapena ya 2021 pomwe anzawo ali ndi ma policy masalaries okhuta bwino
Malawi Housing siku lina muzakamva kunena kuti yagwidwa ndi masherifi, musazadabwe. Kumene koko anthu akungokhala pa ofesi ku Blantyre, nakayendera ineyo napita ku ofesi ya Malawi Housing ku Blantyre kuona kumadabwa kuti Malawi Housing ija ndi yomweyi. Anthu akumaweruka 10 koloko, ikafika siku lina mwina olo lachisanu osabwera chifukwa cha usogoleri wovunda. Panopa tikunena pano Malawi Housing ikufuna ati imangeso ofesi ina ku Lilongwe ku area 20 pafupi ndi kugauja ni chaku parliament kwa kunali chipirala cha Kamuzuko, ndipo mwambo umene ulipo mande likubwerali atafuna amange maofesi ndi atenga 60 hectares of land kuti kuipasa company ya ku China kuti iyo iwamangire ofesi. Ikawamangira ofesi company iyo apase land. Ndikufuna ndikuuze ni usogoleri wopusa umene ukwambiri, chifukwa ziko linolo likuzaza slowly ni ma Chinese kumene kukubwera ku ana tusazapezamo china chilichonse m'Malawi muno. So kairo nthawi inaso ku area 49 iko a Malawi Housing omwewo anayitenga company omweyo Henan and Gorge ndikuyipasa somalo kuti amange nyumba zokuti azipangisa rent. Koma azungu otu kapena ma Chinese anachenjerera ndikuwapasa nyumba 4 zoka out of nyumba 100 chakuti boma la Malawi linalandira nyumba 4 zoka. Komanso kumene kukumamveka kuti anthu ena aboma amakasusako leronso ndi apa mukupereka 60 hectares, si heka zitu 60 hectares of land kupereka ku company ya kunja. Chikhalire nicho ifeyo sitingapite olo pa South Africa olo pa Zambia olo kwawo kwa iwo ndikukatengako malo. Koma ziko lino ndilophweka kwambiri, ziko limene likungozuza anthu ake. Anthu aku Malawi Housing akuzunzika kopsa. Yasandukano Malawi Housing ijayo ya personal ya munthu ni munthu osakhala chinthu cha company ya boma. Company imene inakhazikisidwa ndi cholinga kuti izimanga nyumba, ndi cholinga kuti anthu amene akugwira ntchito mboma kapena mmakampani azipanga lendi pa mitengo yabwino. Lero yasanduka somano nyumba ya kapena office ya ma MP, ma ministers akumapita kumene kuja ndikumakatenga kashi. Kumandi yetu kungoyenda ulendo oza onera njwera 4 ati anagula machini opangira njwera kuendera kukangoendera njwera 4 ndiziseko basitu mamiliyoni kumene koko kumapasa kashi kunena kuti iya musatipase FM mabanki anthu adabwa kuti ndalama zizikuchokera kuti. Ziko la Malawi, ziko la anthu okuba okha palibe chimene chikuyenda. Choncho ine ndikufuna ndinene pano kuti ndi mmene zinthu zililimu kuli bwino mademo awawa apa 31 amene akupanga ma concerned citizens, union ya ma concerned citizens, anthu muzatuluke. Komanso kuli mademo ena a business ali ni mademo kunzuzu ku MRA, ku Lilongwe MRA, ku Blantyre MRA, Mangochi MRA, Zomba MRA. A business ose dachina ili kubwera ali akupita kumeneko osafoka iyayi osaopa wina aliyense chifukwa anthu awawa sali rede kuti alamulire ziko lino. Ukayang'ana anthu amene akufuna ndalama zawo za kuchokera ku industrial court ndi anthu ochuluka kwambiri akuzunzika. Ena atenga 10 years kuti akapeze chilungamo industrial court imene. Ukayang'ana anthu amene akufuna compensation akungoenda kumangoenda ena kumangomwalira. Ukayang'ana anthu amene ali ndi ma pension kuchokera 2021 paka na lero boma sili kupereka ndalama. Ukayang'ana anthu ena amene amafuna pension yawo izipita ngati ku Old Mutual palibe boma sili kupereka, makampani sa kupereka ndalama ngati ku Malawi Housing akuchita kudula koma ndalama zosizi kupita kwina kulikonse sa kuchita remit. Muziwe kuti boma limene lindilovunda, boma iliri siriri rede kuti lithandize amalawi amene akuzunzika. Kuwayang'ana mavenda amene akuzunzikira, kuwayang'ana ana asukulu, china chilichonse palibe chimene chikuyenda. Ma pensioners ndendi agalu eni koma yeti you are calling yourself a government. Amalawi osapusa
osapanga mantha ndi wina aliyense. Ndikufuna ndikulimbikiseni ine ngati president wanu, mukamva kuti mademo aliko tulukani mwa unyinji, osaopa iyayi. Ngati kuli boma limene linalowera mademo ndi limene lili, ndiye ngati linalowera mademo lichokaso ni mademo. Kaya mutulusa mfuti, ifeso mfutizo tisatira mfuti. Ife imafikapo nthawi imene munthu siuopaso mfuti iyayi. Ndikutha kuona chipani cha UTM chikutha posachedwa, ndipo ndikuona atsogoleri ena adyera amene sopano ayamba kutuluka mu UTM, ena ayamba kubweza magalimoto, ena ayamba kulemba makalata a propaganda kunena kuti atuluka. Chikhaleni cho iwo anatuluka kalekale mu UTM mo, chikhaleni cho iwo anabwera ndi anali plant. Tinawuza malemu ife nthawi ina kuti munthu uyu ndi plant ya MCP, wabwera kuti azizayang'ana za ukazitape, koma bwana sana ndimvere. Lero tikamaona anthu ena akumalemba makalata kuti asiya magalimoto, atitu nkhani yake ndi yawo uminister. UTM alonjezedwa kuti ena akhala maministers, ndipo ena azipasidwa ma 20 biliyoni kuti azipanga mabizinesi. UTM mukanapanga msanga msonkhano wanu ndipo mupite ku convention, chifukwa anthu ena amene mukugwira nawo ntchito si anu. Muzathamanga ndikumapangisa misonkhano nkumaona ngati zonse zili bwino, koma anthu ena wali anyenga. Anthu amene onse amene ali kumeneko si onse amene ali a UTM. Aena aja amangokhalirako Saulo Chilima kumamunamiza, koma eni a genuine muwaona mukapita ku convention. Musamale kwambiri ya UTM. Panopa magovernors, magoverness, ma youth directors akugudwa ndi MCP. Musamalire kwambiri, samalirani a UTM. Ndipo mukamapanga misonkhano yanu khwimisani chitetezo, chifukwa woipayo akusikira konko kunzuzuko. Bone kalendo chimwana chimene chimangoyima pachilungamo. Kwambiri. From Jezavira GTM Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.